Na rom, na šavora, na konik pe luma rom. Numa čirikljora. Ana čirikljora samas, hurasa amenge, žasa amenge, diklan pa jek lum pe pokaver, huljasa amenge tele, hasa amenge so rakasas. Hothe ho dinisarasas, kana bačarjuvasas, ta dinisara, atunči hurasa, žasa amenge maj dur. Kana bokhavasas, atunči pale huljasa amenge tele, pale kothe rakhasa amenge te han, pale bešasa jek cera, pale gindisarasa, pale žasa amenge maj dur. Kana kothe avila gode vreme ho hulestam tele amenge, kothe aba čalilam, halam, gadike hodi aba čibirisarasa te has. Haj na čile, ači žukarasa, žukarasa, hodi avun ame ša, gindisarasa, hodinke maj avun ame phaka. De na ame ba phaka, kothe ašadilam amenge, kothe samas, na ame baj o khanči, kothe haj gade kerdile le but rom, le but šavora, anda godola čirikljora kaj na čile lenge phaka. De te ave bahtalo haj sasto. Či akana na mišto phendem la.